unboxing ka·anggen. Indiba ia unboxing-ko da·alde anga ka·joa. Saoba gital mande donga. Bia iako unboxing ka·gen, anga da·alo biko mesokatgen. Na·simang niangbo bini unboxing ka·ako mo. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai Timon Marak Vlog channel-ona. Ripengrang, da·alni video de unboxing video ong·gen, dakemang bilongen gamchatgipa bostu ong·gen YouTuber-rangna, jemangan YouTuber ong·achim na·simang ia bostuko jakkaleming nama presentation-ko on·na gita man·gen. Iako jakkaleming background-ko change ka·na gita man·gen. Na·simangni presentation nambatgen, explain ka·na gita man·gen uako ia bostuko jakkaleming. Ripengrang, ia unboxing video-ko hai niangna aro ia bilongen gamchatgipa bostu ong·gen YouTuber-rangna. Da·o ia anga jekon unboxing ka·na am·engachim, iako anga baita dam nangaha, baniko breaha, iarangko anga mesokanggen, na·simangna agananggen aro na·simangba namnikenchim ong·ode iako order ka·na gita man·gen, jedakode na·simang YouTube video tariarango iako jakkaleming nang·ni background-rangko namdapatna. Ripengrang, ian ong·a ua bostu jekon anga unboxing da·o ka·na am·enga. Iako anga Flipkart-niko anga iako order ka·aha, iani damra ong·aha 340 mo. Iako anga order ka·aha, dakeming da·o unboxing ka·anggen. Anga iako unboxing ka·na am·enga, ian green screen ong·a. Hai Nina. Kosakchi ra·dobo, ra·dobo. Ripengrang, ian nikengen dakpile dal·a ia. Mo, ia green screen dakpile dal·a aro bilongen gipa nibo. Ia bilongen gipa mo, nakpile chua, nakpile ro·a dal·a. Bilongen namen na·simang iako cover ka·na gita man·gen. Chu·onga bilongen namen ro·a dal·a. Bilongen ro·a dal·a ne. Ian 340-ni. Ia green screen ian 340-ni ong·a nibo. Anga namdake setting-ni ka·kuja nibo, na·simangna mesokna mangmang iako da·o video shoot ka·eming mesokenga. Ian ong·a ripengrang. Ian ong·a green